Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Selamat pagi buat rekan semuanya Pagi hari ini kami akan berbagi info seputar perkembangan daripada renovasi Stadion Kanjuruan yang ada di Kabupaten Malang Tentunya tidak lupa doa terbaik buat para subscriber kami dan para pekerja, semoga semuanya diberikan kesehatan panjang umur dan dimurahkan rezekinya. Untuk para pekerja, sukses selalu, semoga diberikan keselamatan dan tetap semangat dalam rangkanya. Renovasi Stadion Kanjuruhan, sukses buat PT Waskita Karya dan Abipraya, tentunya. Dalam rangka aktivitas renovasi Stadion Kanjuruhan, salah satu stadion kebanggaan buat keluarga besar Aremania dan Aremanita, oke okay, rekan, inilah uh, papan informasi renovasi stadion Kanjuruhan. Kita fokus di mana inilah rencana daripada monumen nah, seperti ini, rekan yang ada di papan informasi. Ya, monumen ini saya pikir sudah cukup luar biasa bagus, ya, dan mudah-mudahan ini menjadikan kesepakatan kita semuanya. Itu harapan saya tampak di sini juga perkembangan dari stadion Kanjuruan hasil renovasi untuk saat ini masih mencapai 85 ya ya mudah-mudahan kita banyak doa dan harap tentunya bisa terselesaikan tepat waktu di akhir Tahun ini, ya, kita simak bersama rekan, ya, gambaran-gambaran kecil ini menunjukkan perkembangan yang sangat luar biasa. Nah, nanti, kita akan sepil bagaimana monumen nah, yang direncanakan, monumen kanjuruan ini sendiri rupanya kalau kita lihat secara dekat seperti ini rekan jadi sangat cukup bagus kalau menurut saya ya desainnya ini nah itu tadi mudah-mudahan ini sudah bisa disepakati bersama tentunya perkembangan untuk kerangka atap sudah terpasang semuanya dan beberapa atap juga demikian ya sudah separuh ini nanti, ya. Sudah terpasang, jadi ya, dia untuk rekan yang baru ketemu dengan channel kami. Mari kita simak sama-sama apa kata sponsor ini. Ya rekan kita diingatkan untuk yang baru ketemu dengan channel kami agar terus bisa mengikuti perkembangan uh, dari video-video kami silakan berikan dukungan dengan ikhlas hati sekali lagi dengan ikhlas hati anda semuanya berikan dukungan dengan cara like jangan lupa tombol like nya atau jempolnya dan silakan komentar dan komentar yang bijak dan komentar yang sopan menurut aturan-aturan yang ada di YouTube ini sendiri. Tidak mengurangi rasa hormat buat rekan semuanya. Klik subscribe-nya ya. Ada tag atau tulisan subscribe silakan diklik. Agar terus rekan bisa mengikuti aktivitas kami dan kami juga akan lebih semangat lagi buat rekan semuanya kami ingatkan juga bahwa subscribe itu sendiri cukup sekali dan subscribe itu juga gratis kan ya sekali lagi mohon dukungan dengan ikhlas hati tombol subscribe like nya Perlu kami sampaikan juga buat rekan semuanya, single set yang ada di bagian bawah tribun VIP ini memang belum terpasang. Ya, masih ada ribuan yang belum terpasang. Tunggu selesainya nanti, mungkin di akhir bulan ini, tepatnya bulan Oktober ini selesai pemasangan atap sempurna baru mungkin kemungkinan akan terpasang sebagai single set atau tempat duduknya itu rekan ya. Ya seperti eksterior rekan-rekan sendiri sudah melihat tampak jelas ya, bagus ya di sisi lain di sini lampu penerangan juga udah sangat mumpuni ya eksterior di bagian depan juga menambah keelokan daripada stadion kanjuruan ini dihias lebih sempurna lagi seperti ini rekan ya dan di sisi lain tampak dari depan Uh, ornamen ini menghiasi bagian pintu depan atau di bawah tribun VIP nya Nampak dalam gambarkan ya Sangat bagus sekali Begini ini ornamennya menambah keindahan, keelokan daripada stadion ini sendiri Untuk perkembangan di dalam stadion sendiri, untuk rumput sudah sempurna ya. Untuk penyiramannya, memang menggunakan manual. Untuk sementara nah, ini, untuk sementara menggunakan manual, tapi akhirnya nanti akan secara otomatis. Sekali lagi, kami sampaikan untuk sementara memang. Rumput ini sendiri yang ada di dalam stadion masih secara manual, dan nanti setelah dikerjakan sempurna, semuanya akan secara otomatis penyiramannya. Dia coba kita lihat, tampak jelas di sini, ya rangka dan atap daripada tribun VIP nya di sisi lain ornamennya atau eksteriornya sudah luar biasa bagus hiasan sederhana tapi menambah kesempurnaan menjadikan elegan tampak ya rekan ya Ya ini sebagian kecil gambaran-gambaran yang kami tampilkan buat rekan tentang uh, perkembangan daripada Stadion Kanjuruan ini. Mudah-mudahan kita secepatnya bisa neribun lagi ya, tentunya itu harapan saya. coba kita sepil dari kejauhan bagaimana kita akan mundur kan ya ya ini tampak begitu gagah ya pemasangan atap nanti kalau sudah mungkin akhir bulan Maret ini akan sempurna semuanya ya karena memang perlu beberapa pekan untuk pemasangan atap-atap ini tapi ini tampak dari kejauhan bagus sekali ya. Untuk penyelesaian daripada renovasi Stadion Kanjuruhan ini sendiri direncanakan nanti bisa rampung pada bulan Desember ya atau akhir tahun ini tepatnya tahun 2024 akhir ini bisa selesai semuanya. Ya artinya kita bisa memiliki kembali sebagai stadion Kanjuruan ini rekan dan bisa ribut ya. Kita rame-rame ribun. Jangan lupa nanti parkirnya diatur yang rapi. <laughs> iya kan ya. Bagaimana asiknya saat kita mulai masuk pintu gerbang daripada stadion Kanjuruan. eh uh, beberapa pendukung yang dari luar kota ya. Ya karena saya sempat ketemu di jembatan. Geladak Perak yang sekarang menjadi nama jembatan Besuk Koboan ya itu walaupun saat terputusnya jembatan Besuk Koboan atau Geladak Perak itu banyak supporter, penggemar berat dari Kota Jember dan Banyuwangi ya kita bayangin itu rekan hanya untuk menonton uh, pemain kebanggaan, klub kebanggaan ya dari Banyuwangi, dari Jember, nah itu silakan komentar yang pernah melintas di jembatan besok saat roda 4 tidak bisa melintas hanya untuk roda 2 silakan mungkin ada yang nonton ini yang pernah melintas karena saya sempat di sana dan memang saya temukan beberapa banyak ya banyak supporter dari arema ini berdatangan dari Banyuwangi menggunakan roda 2 Nah, itu melintas di Jembatan Gerak Perak atau Jembatan Besuk koboan Itu rekan, ya? Ya, kita kembali lagi, rekan, uh, untuk info. Sekali lagi, kami sampaikan uh, dari beberapa media bahwa dalam akhir tahun ini stadion kanjuruan akan bisa kita nikmati tentunya walaupun saat ini masih 85% dari semuanya yang sudah dilaksanakan ini tapi akhir bulan ini juga tepatnya akhir bulan Oktober Nah, diharap bisa mampu mencapai 95% jadi masih tersisa dua bulan lagi nantinya itu bisa terselesaikan semuanya untuk menyelesaikan semuanya hingga akhir tahun ini nanti Tampak di sini juga masih terdengar, ya, di bagian dalam itu masih aktivitas sangat luar biasa. Ya, sekali lagi, doa terbaik buat para pekerja, ya. Semoga tetap semangat dan selamat selalu dalam aktivitasnya, berikan kesehatan, ya. Ya, dari Anda semuanya, para pekerja tentunya kita banyak penuh harap untuk bisa menyelesaikan uh, renovasi stadion kanjuruan ini. Karena single set yang masih tersisa itu rekan nantinya uh, mungkin hanya kurang beberapa pekan lagi akan bisa rampung untuk penempatan atap-atap yang ada di tribun VIP itu sendiri. Jadi uh, itulah setelah selesainya pemasangan atap di tribun VIP akan dilakukan pemasangan single set atau kursi tunggalnya itu. Uh, jadi rampunglah semua kegiatan. Ya, tinggal finishing pada titik-titik kecil saja. Tentunya, kami juga demikian berharap buat rekan-rekan semuanya terus ikuti perkembangan apa yang kami sajikan ini. Walaupun itu hanya sedikit, kami membagi info. Semoga tentunya bermanfaat buat rekan dan penonton semuanya. Kami tetap berupaya dan berusaha buat rekan untuk berbagi info terus seputar video-video kami entah di mana nanti ya mungkin ada video yang menarik buat rekan agar bisa menambah wawasan tentunya. Perkembangan yang ada di sekitaran kita yang mungkin sebelumnya kita tidak tahu menjadi tahu hanya untuk yang belum subscribe tentunya berkenan untuk beri dukungan subscribe agar info-info kami bisa bermanfaat dan bisa ditonton oleh rekan semuanya. Sekali lagi ajakan kami untuk yang belum subscribe berkenan klik subscribe-nya, like-nya dan komentar sepantasnya sopan agar bisa mematuhi peraturan yang ada di YouTube ini tentunya. Kembali lagi di renovasi ini masih terus semangat para pekerja seperti tampak ini masih ada pengecatan-pengecatan juga masih dilakukan rekan semua nah inilah aktivitas saat melihat kondisi di bagian dalam sangat luar biasa penuh harap tentunya dari kami sebagai keluarga besar aremania dan aremanita bisa nirbun kembali rekan ya nanti. Mudah-mudahan gambaran kecil ini bisa menyajikan buat rekan semuanya dan tentunya tidak lupa kami mohon maaf bila banyak segala kekurangan ini semata kami memang tidak bisa sempurna. Apa yang diharap oleh rekan-rekan semuanya, tapi kami tetap berusaha uh, membuat tayangan yang pasti seimbang dan tentunya dengan kualitas yang seperti ini adanya. Kami jujur sudah berusaha untuk memberikan yang terbaik buat rekan semuanya dengan segala kemampuan kami yang ada, tentunya buat rekan demikian. Yang bisa kami sampaikan buat rekan semuanya, mudah-mudahan gambaran kecil ini bermanfaat. Tidak lupa salam hormat kami buat keluarga di rumah, dan tidak lupa juga doa terbaik dari kami. Semoga anda semuanya senantiasa diberikan kesehatan, selamat panjangkan umurnya, dan diberikan murah rezekinya. Tetap bahagia bersama keluarga dimanapun rekan berada, dimanapun rekan beraktivitas tentunya. Sekali lagi kami mohon maaf dengan segala kekurangan, tidak ada yang lebih tentunya dari kami. Kami akhiri, akhiru kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi rekan semuanya.